Tahukah Anda, di dunia ini ada burung-burung dengan bentuk dan kebiasaan yang begitu aneh hingga sulit dipercaya. Yang pertama, Hoatzin dari Amerika Selatan. Burung ini berbau seperti kotoran karena sistem pencernaannya seperti sapi. Kedua, Kakapo dari Selandia Baru. Burung ini tidak bisa terbang dan aktif di malam hari mirip hamster berukuran besar. Terakhir, Shubil dari Afrika. Burung raksasa ini punya paruh seperti sendok semen dan tatapan mata yang bikin merinding. Itulah 3 burung paling aneh di dunia.